Cangerdd Nadoligaidd I gynulleidfa arbennig iawn, a pherthynas unigryw ysgol Ffair Fach a'r cartref gofal rownd y gornel a Wyltawi. Mae'r ysgol a'r cartref yn gymdogion, ac felly mae'r disgyblion yn dod yma bob blwyddyn I ganu a chodi calonnau'r bobl sy'n byw yma. Mae bwysig I pawb yn bod yn caredig. Ni'n hoffi wneud y hen pobl yn hapus. Mae y pobl yn aml tyfu yn hoffi canu. Fi wedi ymarfer lot I dod heddiw. A fi wedi enjoyo y profiad yn fawr. Rydw I wedi cael prynhawn lyflu'n awel tyfu. Rydw i'n dymuno pawb Nadolig llawen. Profiad da I drigolion y cartref hefyd. Yn ymwedig I Mary, yn 112 oed, hi yw menyw hynaf Cymru. I enjoy singing always. They're so natural. I love them. I've watched them every year for 12 years. And I think they love it too. Because they wave to me from the audience. A'r ysgol yn gweld y cyfle I fod yn rhan o'r gymuned. Mae'n bwysig i'r ysgol fod yn rhan o'r gymuned. Ni'n dod yn aml yn ystod y flwyddyn, ond mae Nadolig yn adeg sbesial iddyn nhw fod yma. Dwy genhedlaeth, ond un perthynas arbennig iawn. A phawb yma yn edrych ymlaen at y Nadolig.